Sai jirgi da masu tuƙansu, har kullum a famadi. La maladie est la maladie de tout le monde. Ya Maradi, Mamman Sani namu, ay Faransa labaari, ay Faransa labaari. Yau da gobe har jibi gadon kowa, Allah daɗo salati gun ɗan Laraba. Assalamu alaikum, Radio Télévision Tambara gomda kay, iri go ga araŋ kanmani, iri go ga araŋ barka mo da masankine, Irkoy tabarkallahu. Abba da ni jabu hunkuna, a wane asibto a suujo a gomno kaŋ ga ra Irkoy ni ma iri no nda. A fitina, a tooɲa, a zaaro, Irkoy ni ma iri wa da ga tiri se doonay nda ni se asibti kulu. Za guuru 9 kala a ma koy ga to guuru 9 nda minti 30, kala a ma koy ga to guuru 10 nda minti 30. Iri ga ka ga Tambara ma taaraŋ kani, si gin no kaŋ ga araŋ tunandi araŋ wane naŋ-kaniyaŋ boŋ hala ka sohõ ga araŋ gaayi meeri ga. Boro kaŋ maata kaŋ Irkoy ma sufura boobandi, boro kaŋ wanji mo iri ga ŋwaaray Irkoy ma bora kande da a gonda ba. Si gin no lakkal kandiyaŋ no kaŋ iri kande iri ɲaaka fo sinay alborey, wayborey, zankey, dottijey. I ne ni kambe ɲum ga ŋwa ni bine ma si tay, i ne ni kwaara kulu wow saamo nda falla komi ngey no ni ganda kar, i ne ngey ga ni go. Kwaay kaŋ sinda jinde, boro kulu kaŋ na daŋ a koy se bine ga no kekep iri wane sijira, amma yo nooya. I ne falla komi no ga to habura wowi. Fonda goy da saabi, a ma to i kulu kaŋ ce wane gomda kay, nangu kulu kaŋ araŋ go nduɲɲa jare-jarey. Nangu kulu kaŋ Tambara sawto ga to ga kay, ay go ga araŋ me a me karmbaani. Ay go ga araŋ barka nda hunkuna cine. Yaadin no, hala Irkoy furo sijira ra, iri ga araŋ wane alsilaama bukey se wo kaŋ n'iri gin. Irkoy ni ma yaafa, ni ma suuji, ni ma kero fo naŋ kaŋ ni ya dogonandi. Ni ma wasaaray kubay nda kankamo nda fitina nda azaaba, Irkoy ni ma naŋ i ma tun ngey wane hããyaŋey ga. Irkoy iri kaŋ ga cindi, ni ma iri no soola da iri doona kaŋ koy, iri ga alsilaama jante komay, ni ma i no ngey wane gaaham baanay. Wa ay ni ma zumandi i se baani, wo i ga ni ma i no lakkal kanay go no foy ra wandey da arsay kaŋ go i ga ceeci. Suubanay hanna, Irkoy ni ma tabbatandi i do, iri fatawciizey kaŋ yaŋ fatta koy ngey me ŋwaari ceeci halal fondo ra. Irkoy ma habo feeri, Irkoy ma boro kulu no nga ba banda fundi waani ceeciko. Irkoy ma iri wa fitina, a ma iri wa toonye, a ma iri wa zaari, a ma iri wa za kagar. Irkoy ni ma iri wa hinje gaara kaŋ kuro ga cire no, ni ma iri wa hinje cire ibare, anniya, anniya bukay jingar yaŋo. Iri anniyey hanno yaŋ no, i laalo yaŋ no, boro kulu anniya ma te zaara ga daabu. Fitina day kaŋ iri go ga ma laabu waaney ra, wala wo kaŋ iri go ga caka da iri wane teley ra, Irkoy ni ma kambandi iri Nizer laabo ga. Day kulu kaŋ ti alsilaamataray laabey, Irkoy ma konda alsilaamataray jine, a ma si a yeeti banda, a ma kafaray haw da ngey ga kaajey, a ma si no mo sa ngey wane alsilaamey boŋ. Yaadin no hunkuna ekipo kaŋ go ga ay gaakasinay ma ka sijira toonandi araŋ do. Kamera do haray day, ay gonda ay wane izo Abdou Nasser, fonda goy da saabi, a ma tondo nangu kulu kaŋ ni go, Nasser, ay go ga ni kani baani. Ay zirga réalisation wo do haray, fonda goy da saabi, a ma tondo ay izo Rabiu, ay go ga ni kani baani. Tirbeero boŋ, ay boro wangaaro Fatimi da Saley. Ay wane PDG Yazid Ambali no micro boŋ. Araŋ waati kulu kaŋ ra no zanka hanney ɲa, zanka albarkantey tanti, kasko Elmay Yaaki, kasko ji kaŋ sanda. Iri boro wane yaŋ no go ga ka care bande, kambe ga care kambe ra da araŋ, ay baakey nangu kulu kaŋ araŋ go, fidèle auditrice faanay nangu kulu kaŋ araŋ go, ay fonda goy day saabi a ma to araŋ do nangu kulu kaŋ araŋ go. Yaadin no da ni soola a ma daŋ iri se minti 1 Rabiu, minti folloŋ fondo, hala iri koy ka iri wane sijira boŋ. Da ni soola noodin haray, a go ni ga, da ni mana soola mo, iri ma konda iri wane sijira jina, hala ni ma koy ga soola. Ma daŋ iri se minti folloŋ a wane fondo, inshallahu, hala iri koy ga ye ka iri wane sijira boŋ. Ni soola Rabiu. Baakasinay sinda filaana, filaana, wala filaana. Baakasinay sinda filaana, filaana, wala filaana. Ma ba ni baako. Ay mana ba ay ma ni bina sara, ma alhaanay se. Ay mana ba ay ma ni bina sara, ma alhaanay se. Ma ba ni baako nduɲɲa ra, nga no fondo ce kayante, baakasinay manti yanje no. Iri ma ba care, baakasinay manti zamba no. Iri ma ba care, baakasinay sinda filaana, filaana. filaana, wala filaana. Baakasinay sinda filaana, filaana, wala filaana. MKTM. Yaadin no ay karbaaniyaŋ, ay fondo goy day saabi a ma tondo ay izo Hawa Zaanay Kattawa. Ay go ga ni karbaanay go kambe samay se, nin kulu kaŋ ni go Zaanay Kattawa, nin da ni wane mai gida, da ni wane beebe izo, ay ga ŋwaaray Irkoy ga, Irkoy ma araŋ batu, Irkoy ma araŋ hallasi, Irkoy ma di araŋ se kaŋ ni ga bargina ay se. Ay si dirgan ay fondo goy day saabi a ma to Zaanay kala Agadez ma daŋ Docteur Mabay Safiya. Ay go ga ni karbaanay go kambe samay se, nin kulu kaŋ ni go. Fondo goy day saabi, ay go ga to da Hawa Idrisa Nani. Zaanay kala inspection Doso, tigire ga ka ni goy damsigi ka ni goy Salamatu Ali Rimbo. Zaanay kala Doso ay go ga ni karbaani Muhammadu Kombo. Ay go ga araŋ me a me karbaanay go kambe samba araŋ se nangu kulu kaŋ araŋ go. Fondo goy da saabi a ma to ay patron Alhaji Ali Nossa. Ay go ga ni karbaani. Fondo goy da saabi a ma tondo nangu kulu kaŋ ni go. Alaatu may baaba no, nga nda Alhaji Muktar, iri baabay no iri go fondo goy da saabi. A ma to araŋ do nangu kulu kaŋ araŋ go. Ay si dirgan Alhaji Muktar Bazan ay do Zaanay kala Grand Marché. Ay go ga ni karbaani. Ay karbaani ay fondo goy day saabi a ma tondo Abbas Zaanay kala Tilaberi. Ay go ga ni karbaani ay go kambe samay se nangu kulu kaŋ ni go. Ay karbaani ay fondo goy day saabi a ma to la famille Alhaji Guma. Ngey mo Zaanay kala Gudal ay go ga i karbaani. Ay karbaani a ma to Alhaji Mana Mana. Alhaji Isufu no ya hasa ay go ga ni karbaani. Fondo goy da saabi a ma to Alhaji Yaro Zaanay kala Grand Marché. Fondo goy da saabi a ma to nangu kulu kaŋ ni go. Kala a ma ka ne wo Tambara TV danga wo nooya. Fondo goy da saabi a ma tondo Maison Blanche do Niger Beauté. Ay go ga araŋ me a me karbaani la famille Amadu Isaka. Duka kap za ay jina kala koda kaŋ ti Rafiyatu Amadu Isaka Isaka. Ay go ga i karbaani. La famille Alhaji Amadu Dan Zaki. Murjanatu Alhaji Amadu Dan Zaki ne nda Barkatu, ay go ga Barka karbaani. Ay beere hanna, nga nda ay wane kayna hanna. Ay go ga i me a me karbaani, ay go kambe sambu ni se Hasiya Madame Moktar. Ay go ga araŋ me a me karbaani. Ay si dirgan la famille Sani Mayaki, la famille Ambali. Ay go kambe sambu araŋ se nangu kulu kaŋ araŋ go, la famille Sa Baba. Alhaji Muhammadu Maidoro Almiyaley, la famille Shaibu, ay go kambe sambu araŋ se nangu kulu kaŋ araŋ go. Fondo goy da saabi a ma tondo ay coro Ramadan Dukurre Maymuna nin da almiyalo duka kap. Zaanay kala Madina de banda, ay go ga araŋ me a me karbaani. Ay go ga araŋ barka nda hunkuna cine kulu kaŋ ti la famille Konte, kaŋ ni ma ga, ay go ga araŋ karbaani la famille Bari Gene ba ma ga, ay go ga araŋ karbaani ay izo Ramu Koda, Kadiga Koda, da Zuwar Cité député Koda ngey mo. Ay go kambe sambu araŋ se nangu kulu kaŋ araŋ go, binayze, binayze, lova, lova. Ay wane ɲaŋo Hajiya Fatuma Nani, ay ga ŋwaaray ni se ga hamba, ni nda alsilaama jante komay duka kap. Fondo goy da saabi a ma tondo ɲa, ay ga ŋwaaray Irkoy ma ni kayna a ma si boro fo kanandi. Irkoy ma dooru hawka, a ma si ni hawka a bande. Fondo goy da saabi a ma to araŋ do nangu kulu kaŋ araŋ go iri ba kay. Ay go ga araŋ me a me karbaani. Ay go ga araŋ fondo goy, Irkoy ma albarka daŋ, Irkoy ma ni naŋ care se, Irkoy day ma si iri margasina say. To, madalla, hunkuna day sijira kaŋ iri ga ye ga ka ga ye ga yeeti iri alsilaamey se. Nga ti araŋ lasaabu hunkuna. Iri go semaine hinza kaŋ iri go kimso a wane misey boŋ. Lalle i ne lokaci abu, in ji Hausa suka ce a yi shi. Zama iri ga bay kaŋ kimsi jingaro aloomar kooni se boro kaŋ Irkoy cabe atalaata kaŋ go koy ka, yaadin no i ne, insha Allahu, da Irkoy n'iri cabe, a ga te atalaata Niger laabo me da ngey me ra. Irkoy ma te day, borey kaŋ yaŋ mana di a, Irkoy m'i no dogonay. Irkoy ma noodin kabu i se ne, wo kaŋ yaŋ mo a ga loktor kwa daarey boŋ, Irkoy Taala m'i kayandi, Irkoy m'i no ngey ga hamba ne, wo kaŋ yaŋ gonda mo, Irkoy ma naŋ i ma goro ganda ga ngey kimso te mate kaŋ cine Irkoy na ci nd'a. To, madalla, iri si farga hala ga ka sohõ, iri ga sintin nda kura zanamay. Kura zanamay kaŋ sinda hay kulu, kala feeji waani haamay ga zuru yaŋ. Kala mooto sambu ga koy feeji waani dundum yaŋ, ga kande ga ne ni ga cimsi. Wallahi, wallahi, feeji waani, boro kulu kaŋ na feeji waani zay ga koy cimsi nd'a. Wallahi, a si du ga te bora no ma siraato daarandi nda feejo si ka ga ni sambu fa. Bora kaŋ no na ni zay din, nga no koy, nga no a koy sambu. Zama a wane no nga feejo. Wo kaŋ se ni na te ya sufuray mana te kala day zunubi kaŋ du nin. Wa mooru feeji waaney. Feeji waani zaytaray, feeja si kimsi. Araŋ ma araŋ hangey feeri ga ma. Sohõ jeunesse i ga soote no windey ra. I ma koy i ma feejey wi, i ma feejey fooru, i ma kuuro nda boŋo gisi ni se da cay, i ma dira nda hamo koy ga neera fawo kay se kaŋ ga yaŋ kaŋ gida te. Alsilaamey, man no anduɲɲa go ga konda iri? Araŋ ga bay mate kaŋ bora te ga koobu, koobu ga du nga feejo. Mate kaŋ haraŋ feeji ga caada, feejo caada duma, mo ma gay da duma. Irkoy Taala bine hananto, a ma kay iri se kaŋ kay nga boro jinay se. Borey ma si ngey boŋ tilasandi, amma bora ma pati, a ma kaŋ, bora ma follo, a ma miite, a ma koy nga feeji day ga ka ga gaadi, gaadi, gaadi ga nga hari gisi. Araŋ mo, 'yan zaman kashe wando, voyou, pagailleur, dérapé de la société. Araŋ ma ka zama araŋ société ra araŋ wo dérapé no. Araŋ ma ka ga goro gandayze ka feejey haamay ka sambu. Ga koy ga wi, ga koy ga neere, manti ba gomni fo ra no nga nooro daŋ, kala day bagi, kala day zina, kala day furkutaray. To, wallahi, boro kulu kaŋ na boro fo feeji zay, haya kaŋ se ni ya na zay ga te kimso din, to, suba alkiyoma a si a te ni se fa. Ni ma ni hanga feeri mo, koyo se no a koy ga te fa. Zama bora kaŋ wane ni ga ra, wane ni ga ra, halak malak. Halak malak, wallahi. Fi sibilillahi, jeunesse, sohõ i go, sohõ boro, i go boro lakkaley si ga ba tun fa. Afooyaŋ mana ba tun jirbi se kaŋ i ma hangan hay kaŋ i go ga ci. Wallahi, wallahi, zaytaray feeji, a si kimsi. A si kimsi bi manci adamayze kulu no ga bay hari kaŋ si boori nduɲɲa boŋ. Boro kulu ga bay kaŋ hari kaŋ si boori. Wallahi, iri ma daŋ iri lakkaley ra mo kaŋ wallahi iri ga bu, han fo ga te kaŋ iri ga koy kay Irkoy ga. Hari kaŋ se ay ne araŋ se surprise no ga te, kala i ma di boro neeya nda feejo kayando hane. Ni go windi nda feejo. Wiiza filaana no du filaana feejo ga zay. To, surprise no a kay ci araŋ se. Wallahi, surprise beeri no ga te kayando hane. Iri ma haggoy. Wallahi, borey ma haggoy. Alzanna ceeciyaŋo ra, borey ma si koy ga furo nuuna. Da ni sinda, taali kulu si no, ni sinda day no. Irkoy bumbo ga bay kaŋ ni sinda. Irkoy diya kimsi iri se. Problème kulu si no. Hala day ni wando wo boro no, a manti almana no, manti Tarzan no. Wallahi, a si ni tilasandi ga ne ma koy garaw ceeci ka ga feeji day. Hala ma koy ga ni, a ma ni daŋ zaytaray, ma koy ga zay. Fi sibilillahi, hala day ni wando hanno ceeci, wando alsilaama kaŋ ga Irkoy bay. A si ba nuuna wo ni se kaŋ ga bina sara. Bi day, ay ma sanni fo kaŋ jaase ay se, i ne anzuray booro kaŋ se ay wande se. I ne wayboro fo kaŋ ka si kulla daŋ kurɲo se. Kala day, kala day, kala day, kala day, kala day kurɲo ma feeji day nga se. Kurɲo wo kar beene a kar ganda, kurɲo ne nga mana du a. Waybora fun fu. Guna mate kaŋ teeley go ga borey sensibiliser nd'a. Wa guna mate kaŋ alfaragey go ga borey waazu nd'a. To, wallahi, boŋ futu wo, da i ban ga ne boro boŋ futu no, to, kulu boŋ futu day no. Boŋ futu day no, boŋ futu mo, guna a si ta cabe. Boŋ futu da ni na cabe, nin da a ga yanje. Boŋ futu si hari kirka, hari hinka wo go boŋ futay ga. Boŋ futay bambata no. Da ni na no tasa, a ga nga biriyo gar a ra. Wayboro ka ga sakulla daŋ. A ka fun fu. Kala kurɲo koy kar, kar, kar. Kurɲo koy ga du feeji kand'a se. Wa araŋ hangey feeri ga ma fa. Kurɲo koy kand'a se feejo. Hari no kaŋ te Ɲamay ra. Manti be sohõ kimso wo kaŋ mana ba te bo. Waybora ka gandayze ga goro ga feejo guna za beene ga naŋ hala feeji suudu tunanto no a koy kande nga se. Feeji komba wo no a koy kande nga se. Hala mana feejo kaŋ ga cimsi. Feejo wo no a ga ne ga cimsi. Way nin kaŋ fun fu, ni kurɲe koy feeji kar-kar ga kande ni se. Way ma ye ga kay ga ne feejo si beeri. Filaana yaŋ kwaara feejo ni di a. Kurɲo ka kay ma ya-cine cine. Kurɲo ka kay a go sonkom. Ga ne nga ma feejo haw nangu kaŋ kurɲo te ya-cine cine. Ay ma no feejo ye hala banda. A na kurɲo kar karyaŋ folloŋ, kurɲo mana ye ga tun. Kala day suba alkiyoma. Kala day suba alkiyoma. Wayborey wo, ifo no a ga ba nga ma koy no Irkoyo se? Ha? Wayborey, ma bay iri ga ba alzanna ra gumo. Ifo se iri ga ba iri alzanna, i kayna fo no, amma iri si du a. Ni kurɲe kaŋ na ni hiiji, ba da a sinda, a koy kar-kar, ni mo kar-kar, ni wane araŋ ma daŋ care ra. Amma kal, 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 bine sanni, bine sanni no, manti feejo no ni wi bo. Bina no sara, way nin wo ni furo fu, a ga ba ni ma baakasinay se, a koy ga ni feeji kar-kar ga kande, ni mana bay mate kulu kaŋ ni kurɲe koy kande feejo da. Kurɲo go feejo haw, ni go deeni ga, feejo si beeri, feejo si beeri. Aro ma boŋo di ya kir-kir ga sumbal, feejo ma ye banda ga kar ka go haw, aro ma kaŋ ga bu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Man no anduɲɲa go konda iri? Man no yaamaryaŋey go konda iri? Man no iri alsilaamatara iri n'a daŋ? Man nin ni alsilaamatara daŋ? Ifo se no alsilaama i bambanci nga nda ce farey? Manti kala wo-ne. Hari kaŋ si no, ni ma ne kala a ma ka, a si ka. Da bora sinda, du fonda. Boro yaŋ ma ne ay wo ga dira no, ay wo ay si fay fu, ay caley g'ay haaru, ay caley ga te ay se ya-cine cine. Allah miyo, cimsi jaŋ ga teeyaŋ se no i ga boro haara. Cimsi teeyaŋ se no i ga boro haara. Boro yaŋ kaŋ da manti hunkuna kaŋ anduɲɲa sara. Boro yaŋ wo da i mana cimsi bumbo no i ga du ham kaŋ cine kulu ga gaabu. Ham kulu kaŋ cine ga gaabu, hunkuna no sarga. Waati kulu i ga jinde daŋ alborey ga wo goro ga araŋ hamay sargay te. Zama wayborey i go no wande hay kulu kaŋ Irkoy te, boŋ futay kulu kaŋ Irkoy te. Wayboro wo, a kulu a kulu no. I si hamo sarga, kala basiize kayna, kayna, kayna fo, i ga dumbarey kabu, kabu, kabu no. Hari kaŋ filaana kwaara i daŋ ngey mo ma deedandi, i ma daŋ. Irkoy ne sargay wo-din a mana te ba kayna. Nga si ba r'a. Ifo se mo no ni go si cimso te kala Irkoy se? Yaadin ga hari kaŋ Irkoy ne nga si ba, ifo se ni go ga a te? Ifo se ni go ga a te ga ni boŋ fargandi? Ifo se ni go ga sargay te, cimsi te ga ni boŋ waalandi? Nin kaŋ ga kay ga laasaabu. Filaana di haya kaŋ kande iri se. Ay ya mo wo-din day no ay konda a se. Walla a dumo no ay mo konda a se. Adamayze, i ga ba feejo, ni ma feejo fay farsimi taaci. Farsimi taaci ma fay, boro fooyaŋ ihinka. Iri wo kaŋ iri baaba ga fun sarga kala day iri ma bare ay zankataray. Da a ka ga goro ganda i ma daŋ ga pati, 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 ke, feeji wo a ga bisa feeji 20 kaŋ i ga daŋ. Ay go ga ci no à haute voix. Hala a koy to cimso, hambara i ma du feeji taaci wala feeji hinza windo. Salaamu alaykum. Sai ni ma yaaki yake mu zo mu ɗauki rago. Salaamu alaykum. Sai ni ma yaaki no ni ma ka sambu feeji. I ma ka feeji kulu gana ga sambu cimso hane. Ay baaba si boro kulu donton no ka goro ganda i se. I ma bagu, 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 a go goro. A ma ne i ma konda filaana kwaara. I ma konda filaana kwaara, i ma konda filaana kwaara, i ma konda filaana kwaara. Wo kaŋ ga cindi, a ma ne boro kulu kaŋ gonda kookari, a si to ba haaguyaŋ ga afooyaŋ fa. A ma ne wo ka boro kulu ma gonda i ŋwa ba. Amma hamo no wayborey ga koy gandayze ga tugu ga gisi. Da kurɲey n'i no fay jinay, to, sohõ ham nooru fatta a ra. Biriyey wo da i go te koofay nda faku, nga no i ga catu biriyey. Ham ciina araŋ ma sarga. Boro wo ay di boro kaŋ ne nga wo manna hamo go nga se sohõ. Bora ne manna hamo a go nga se sohõ, ay ne manna hamo a go ni se sohõ, a ne ya. Ay ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alsilaama sanno wo boro ga ci kaŋ ga naŋ ni care alsilaama fo ma sanno wo. Alors que boro yaŋ mana ba hamo daŋ ngey meyey ra. He, anduɲɲa, wallahi, wallahi, iri ma daŋ iri boŋey ra. Hani kotte kaŋ iri ga koy ga kay Irkoy ga ɲa hayyaŋ baaba hayyaŋ. Iri ma haggoy, wallahi, hano kaŋ hane si iri ga daŋ iri saarayey ra, iri hinne no i ga daŋ saarayey wo ra. Iri ma haggoy nda kubay kaŋ go ga iri batu, iri ma haggoy mo nda hããyaŋ kaŋ i ga iri hã, kaŋ iri ga hima ga tu, tilaso boŋ no iri ga tu wo-din. Iri ma haggoy mo nda malayka kaŋ ga ka iri ga, iri ma si koy wo kaŋ ga ka iri ga nda fitina nda gardama. Zama wallahi, wallahi boro fooyaŋ nduɲɲa Irkoy wo, a n'i no nd'a, amma alkiyoma i si ba hala i go ga a ceeci. I si ba hala ngey ga bu. Da manti buuyaŋ mo, boro kulu si alfaasitaray daŋ. Ibiliisi wo a ka nda hay kulu, amma buuyaŋ no boro ga fongu. Way za manna ham a go ni se, alors que boro fooyaŋ mana ba cimsi. Boro fooyaŋ mana ham daŋ ngey me ra cimsi wane jaŋay se, boro fo mana sarga i ga. Wallahi, wallahi wayborey, iri ma haggoy da Irkoy. Wallahi iri ma haggoy da iri boŋ. Zama wallahi waati kulu i ma ne Viviane Sigira kaŋ ni ga te wayborey, wayborey no hangey ga sandi, iri hangey no ga sandi. Way no i ne wayboro, way no i ne manti boro bo, way no i ne wayboro. Yaadin ga wayboro, i n'iri za no-din i n'iri qualifier, way no i ne bo. Yaadin ga, wallahi, wallahi wayborey, araŋ ma haggoy da araŋ boŋ. Araŋ ma haggoy da araŋ boŋ, da hari kaŋ go ga araŋ batu. Manti jingaryaŋo hinne ga ti Irkoy bayyaŋo fa. Manti ya wala ga jingar. Jingaro banda anniya. Wallahi nga ni ga buuko ɲumay da anniya mo ni ga ni daŋ nda ni guuso ra. Wo-din ya ga te, a si te kakaw, a si te taari. Wo manti ay ga ci bo. Bora din kaŋ na ci, a si taari boro ɲa se, a si taari boro baaba se, a si taari boro kaayi se. Kuraana boŋ no a ka. Kuraana boro kulu ma si hin kaŋ ɲa nda baaba na hantum nda nga kamba. Alfaga kulu si no, seeku kulu si no, amma kulu si no. Diyaw kulu si no kaŋ na hantum nda nga kamba, Irkoy ga hantum nda nga kamba. Yalla hari kaŋ Irkoy harramandi, araŋ wo ɲamay borey, iri ga hin ga halalandi anduɲɲa borey? Hari kaŋ a halalandi, iri wo ga hin ga harramandi anduɲɲa borey? Wallahi, iri si hin ba, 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 ba. Ba iri kaayi kaayey kaŋ yaŋ ka, i mana hin ga hay kulu sara se. Anduɲɲa mana barmay, a go nga nangu zeeney ra. Zama boro kulu kaŋ windo i na cina, za kaayi kaayey ga, hala sohõ windo position follonka, aéroporto mana me barmay, windo mana me barmay. Iri no day barmay. Iri no doŋ barmay. Ni ga haaru da ni cala si ga te cimsi. Ni gorkasino kaŋ ni nda a yanje, a mana cimsi, sohõ kay, araŋ ga haaru, araŋ ga farhã, araŋ ga fatta ga te a se goori. Wayborey, wallahi, zama alborey ya ba fo. Wallahi, ay no di alboro kaŋ go mana te cimsi. A ga tun ga ka ga nga caley ga kaŋ yaŋ te cimsi. Wayboro wo si du ga a te, yanje no a ga a te. A ka a fooru, a ban, a ɲum. I na yandiyaŋo ci, i ka ga goro. A go ga goro sans gêne. Wayboro wo si hin ga wo-din te, wa araŋ hangey feeri ga ba. Iri wo si hin ga wo-din te. Zama wallahi, wallahi, wayborey boŋ beeray no i ga. Iri boŋey no, iri kond'ey nangu kaŋ Irkoy mana to, wallahi mo, boro kulu kaŋ konda nga boŋ nangu kaŋ Irkoy mana to nda ni, ni ga hasaraw te. Ni na hasaraw te mo, wallahi, ni si ma kaani alaahara. Nduɲɲa wo ni ga du a bo. Nduɲɲa ni ga du a, amma alkiyoma no ni si du a. Nooru kooney mo lokkal kulu i ga ye ga araŋ lakkaley candi. Iri ga ye ga araŋ lakkaley candi koyne zama wallahi, arzaka, wallahi, ay se no Irkoy na no. Irkoy wo boro kaŋ se a ba no a ga nga arzaka no. Boro kaŋ se a ba a ma ta, a na nga ga talka no, a na nga ga burki, a na nga ga alsilaama no, nga ga cafar no. I me a me nga ga saba g'i no. Doŋ da nooyaŋ no, Irkoy si cafar no alsilaama go goro me. Wala saabu, amma a na nga g'i kulu no, hala suba alkiyoma nga ga, zama nga wo guna a si koy congé, a si koy vacances, guna a si girbi, a si mo kami, a go ga goro no, hay kulu kaŋ go te, go ga te, hay kulu kaŋ te, cindi wo da ni girbi, si bay kaŋ go te, wala ni go kani, to nga wo mo ga hay. A mo ga hay, waato kaŋ cine a na ni no nooro, manti ni kobi ga du a no, manti ni gaani ga du a no, manti ni feeso te no ga du a. Irkoy day ga te ni a na ni no nd'a. Borey nooru mo no a na ni no, zama Kaaruna arzaka, Irkoy ma si daŋ arzakantey daŋ Kaaruna arzaka borey ra. Zama Kaaruna arzaka borey, nga ga ti borey din kaŋ se ngey kulu hanse, zama Kaaruna hay kulu no a mana hanse nga arzaka ra. Kala a bu, Irkoy na halaci. To, yalla araŋ ga ba Irkoy ma araŋ daŋ arzakantey din dumey ra no? Nizer nooru kooney, wallahi, araŋ ma bay kaŋ, wallahi, talkey arzaka, nga no ga araŋ se, manti araŋ wane no, talkey wane no kaŋ ga araŋ se. Irkoy ne da jama kulu gana ga te arzaka, iri ga care ŋwa. Da bora kulu talka mo, hala sohõ iri ga care ŋwa. A se no a na nooru kooni te, a na talka te, nooru kooney ma du ga bakar talkey se. Arzakantey ma bakar talkey se, amma da a te nangu kaŋ arzakantey, i si ga bakar talkey se. Yaadin ga, talkey mo hama ga nin, i moyzey ga dooru, Irkoy mo, talka nda alatuumi, nga hinne no ga a bine sara. To, ifo no iri nooru hanse iri se? Ifo no a hanse iri se? Boro yaŋ go no ay ne ni se, foobay no feejey. I ga ka feeji kasa, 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 110 miliyoŋ feeji. 146,000. I ma ka g'i haw, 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 windey me. Ni ɲa beere mana du, ni baaba beere mana du feeji. Ni hansey mana du feeji. Ni hawey si ga jingara nda feeji. Amma ni ka goro ize hinka, wala ize folloŋ, wala ize hinza se. Ni na feejey haw, haw, haw. Kura ra borey go ga ka ga guna zankey ga kobe. Filaana yaŋ kwaara hawo ne, ni ga goro, ni ga ce te ya kirkire, ni ga goro saayo go te, ni go ga boŋ jare, ni ga haaru, ni ga feejey gune. Zankey ga sambu foto, ni go ga haaru, vigilo go kay. Wa billahi allazi, hala day ni bisa talka ne, wala alaahara ya surprise wo go te. Zama borey kaŋ yaŋ borey ga miila ga furo alzanna din, iri ma si koy ka bis'ey. Oho, iri ma si koy ka bis'ey. Iri mo talka, iri ma haggoy, iri ma si koy taabi nduɲɲa, iri ma ye ga taabi alkiyoma koyne. Zama talkataray no ga kande ni ma koy zay me. Irkoy ma si kand'a boro kulu ga. Boro kulu kaŋ sinda ma kay nga talkatara ga. Irkoy diya, manti nooru kooni no. A binde ni ga baafuna te, a banandi baani nda alaafiya. Iri mo ma di ga dondon nd'a, zama iri ne iri wo alumma no. Yaadin ga, iri mo hima ga ka ga wo-ne duma te iri borey, Irkoy ɲay se. Iri Nizero ra, iri mo hima ga ka, zama da i na alsilaamataray hambara Nizer, iri wo ga te, da iri mana te deuxième, iri ga te troisième. Man n'iri alsilaamataray gana? Man no iri jingaryaŋo gana? Man no iri alfagarey ga tun ga koy jingaray gana? Man no iri tasabay gana? Kaŋ boro yaŋ ga di ga tasaba za, za, za. I ma tun i ma dake ize marge te. Ngey hinne ga te Irkoy bayyaŋo. Yaadin ga jingaro mo kaŋ ni go te, ni nooro ma kay se no ni go ga te, ni si ga te talkey se. Wallahi, ay mana ne ni may no. Koy te ni dumey se, taali kulu si no. Koy te alfukaarey se, taali kulu si no. Taali kulu si no fa. Amma ay ga ŋwaaray Irkoy ga. Ay ga ye ga ŋwaaray Irkoy ga. Irkoy Taala beene hananto ma albarka daŋ Alhaji Muktar ga. Zama nga ga bisa feeji ize 60. 60 ay go ga ci no, a hoto fo a Ɲamay. Wallahi borey go ga ma i se, i si ga haw a ga. Ka ga ganda mooto da Alinos. Alinos za, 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 za. Danga to, zanga may haw jingaro mana ba haw daŋ. Boro yaŋ mana sintin irey ka sintin. Baabey dumey no a sintin nd'a. A bare ga te da ɲaŋey dumey koyne. Wayboro fo mo ci a ne Gudal mo boro fo go no maayo no komay se. Wallahi za te te, nga no ceeci ga te. Za adamayze ni te, wallahi i ga ci. Da ni ga ba ma say no, ay si ga ni ŋwaaray. Wallahi si ga ni ŋwaaray. Amma Irkoy nga no ga ka, ni kambe gay no, zama Irkoy wo da a ga ba ga bora no. Manti kambe nda kambe no a ka ga no, boro kulu mana bay ga di, nangu kaŋ Irkoy tun ka kambe salle ga ne ta. Sabiili no a ga te ni ma du. Mate kaŋ da a ga ba ga ni laali, manti a ga ka no ga be feeri ga ne ni laali teera no ni ga te, i ma ne boro wallahi ni koy fina bande. Yaadin no. Yaadin no, i wane no ay di. Wo kaŋ ay bande ay si a waaga, ay banda a si ni fa. I ma si koy ne Viviane Sani Mayaki no ne, ni Ɲamay nooru kooney. Ko Viviane Sani Mayaki, wallahi ay si hamburu boro kulu Irkoy banda. Irkoy hinne no ay ga hamburu, zama nga hinne no da a tun sohõ da a ga al'umaro ka. Boro kulu no ay si hamburu Irkoy wo banda. To, ifo no ni ga hin ga te ay se kaŋ manti Irkoy? A kay, a go ga saray no, boro fo no a ga, ay si ga boro kulu ŋwaaray. Wallahi, ay tamtaray na hatta zay diina hane. Wallahi. Hay kaŋ Irkoy ga boro no, a na ni no da za gayyaŋ manti hunkuna. A kay, a go ga i ga sara, a go ga i ŋwaaray, ay si ga boro kulu ŋwaaray. Danga ay di no, ay moyze hinka ga ay cabe. I go ga fay, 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 fay alsilaamey se. Ngey ɲa dumey da ba, zama nooru wo da a to nooru. Fu no ni ga jinga sintin jina. Fu no ni ga jinga sintin, ni nooru to nooru. Fu no a ga sintin. Oho me. Amma hala ni ga ka koy ga furo ka wayboro fo cimsi te a se, ni dumey go ne haray kaŋ sinda. Il faut que jaasi ne anzuray boro kaŋ say wande se. Ni arzaka he, ay ga ci Viviane. Ni arzaka he. Karuna arzaka mo no, i borey no bu. Ni bay arzaka hinka no bu. Arzaka fooyaŋ go no kaŋ ngey no konda nin jahannama, fooyaŋ mo go no ngey no konda nin alzanna, kaŋ yaŋ ni koy te, za ni ma laasaabu. Boro yaŋ neerandi za boro ɲa ma hay, hala ga ka sohõ kaŋ Irkoy mana ba i se nooro, i mana te. Nin wo ni ka bi fo da, ni di sa da Irkoy din se, ni ma danga maji no ni se. Wala ni ma ni alfaga da Irkoy ŋwaara no da ni du nooro. Wala ni ma ni toorey din kaŋ do ni ga koy hẽ ngey no da ni du nooro, manti nga no, Irkoy no ga ba a ma te. Yaadin ga ni duwa nooro no. Feejey day ma fay talkey se, ma koy 100 mètres boŋ. Ma fay fa hala laarabu fo ga tun ngey kwaara, ga ka ga sufurey kay ka Niger. Ifo se araŋ yo sufurey kay ka araŋ laabo ra? Araŋ ka may guna avion ni ga furo bo. Wo billet d'avion da sufurey si a ra i si a te fa. Billet d'avion ni ga bana, ga tun hala Iran, i ma tun Maroc yaŋ, i ma tun Makka yaŋ ga ka ga sarga Niger. Kaŋ i ga bay sufurey kaŋ go a ra se. Ifo se araŋ wo kaŋ si ba billet d'avion bana? Zama ni ne Nigérien folloŋ wo, nga no ga tun koy boro fo tonton, to kulu bora si tonton, da Irkoy din ga a ba, bora si tonton. Ay ka ci a si tonton. Ay go ci no araŋ se, wallahi Irkoy banda ay wo si hamburu boro kulu. Da ni mana ne ni se ay ga hamburu nin, kulu ay ga haawu nin no, ay ga ne filaana ay ga hamburu nin. To, ay ga haawu nin no. Hay kulu no ni si hin ga te ay se kaŋ Irkoy mana ba. Hay kulu no ni si ay no kaŋ Irkoy mana ba ni m'ay no. To, ifo? Ifo se ay si ga mo ci? Ifo se ay si ga mo ci? Alsilaamey go Ɲamay ra. Ay go ga di hay kaŋ go ga te. Hari yaŋ kaŋ sinda ke da boŋ. Laarabey no ga furo. I ma ka, i ma tikey fay. Ba tikey fayyaŋey kuray koyey. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wallahi, iri saabu Irkoy se. Iri ye ga saabu Irkoy se kaŋ nin no jine funa hanno, jine funa lakkal kooni, kaŋ ga kay ga hangan laabiizey se. Wallahi, i go ga iri sanney wo yaamo yaŋ no. Iri sanney wo, wallahi, mate kaŋ araŋ go ga iri guna nd'a, wallahi, i go ga iri guna direct. Examen wo ra, mate no te? Mate no te examen wo brevet? Iri n'iri hẽeno toonandi. Waati kulu i ga ba laabu koy wo-din, ni zankey, ni laabiizey hẽ. Zama iri wo, iri no ga ci hay kaŋ go ga te laabo ra. Boro kulu si yaari, iri wo kaŋ ga ci iri mo si koy ni do. Iri mo ga kay no iri ma ci nangu kaŋ cine ni ga di, amma mo, alhamdulillahi, brevet mana te tuku-tuku. Boro kulu ga bay haraŋ wo, boro kulu cawo no na ka. To, sohõ ya ban. Araŋ di, épreuve mo commissariat no i koy, boro koy commissariat me, police a wasa. Bora ma koy commissariat me ga boro fo ize ma ka. Tarkay ize ce, ay mana bay ga caw. To, war ma laasaabu. Wallahi, i go ga ma iri se. Kuray koyey bumbo ngey boŋ ti ka fayyaŋo mate kaŋ cine i ba i ga. Way laarabey no ga kande boŋ hamo bo. I ma ne i ma fay-fay. Borey si ma ti ka fay. Amma ti ka fayyaŋo bo ga te ni manda. A ga te munaafikey kala ni ma ni bora ce kaŋ go hala manga alors que kura boro yaŋ go no kaŋ mana cimi. Hey, wa naŋ borey ma cimi ci care se. Wallahi, boro ma cimi ci fulan se ba ma ni gumma han taali kulu si no. I ma naŋ laarabey, sohõ kala laarabey farga, ngey wo ka ngey hamo fay ngey boŋ se. Wa guna ba, way i ma ka Niger ra, ga sarga, ga no borey se ga ne i ma fay, ngey kaŋ g'i bay. Way wo-din kulu mana naŋ Nigériens mana furo wo-din ra, kala i ma ye ga ka hino ga ka ngey boŋ se. Ga ngey sarga te da ngey kambe. Way iri wo ifo ga jaasi iri? Ifo ga jaasi iri nooro? Ifo no iri nooro hanse iri se? Salamu alaikum. Amin, alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alo. Salamu alaikum. Amin, alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gandi barkar baani. Mate ga hamay? Alo. Alo, alo. Mate ni kani? Wallahi, alhamdulillahi rabbil alamina. Taali kulu si. Mate fu? Mate Ɲamay? May no? Alo? Alo, alo, salaŋ, ay go ma salaŋ. Alo? To, madalla, Rabiu, a coupé, da iri si ga ma care se, ay fahamandi ga ne da bora tun a go salaŋ. To, kulu bora ma salaŋ sanni kulu kaŋ a ga ba. Da a ga bay ga kay ga hangan, da iri si ga ma care se. Zama a teeyanta boŋ, a ga te care se gonda ga to ga a ma to i do. Yaadin ga ay go faham borey kaŋ yaŋ no. To, da a te yaadin kulu ma soobay ga salaŋ ay no ce, amma bora ma ne kala ni ma may jinda. Ay wo ay go ma ni se. Amma nin no go di kala ni si ga ba. Amma ni bumbo din boŋ, i go ma ni se me. Oho me, i go ma ni se, yaadin ga iri ga ba borey me a me kaŋ yaŋ ga ce teeyanta boŋ. Kaŋ yaŋ teeley go teeyante boŋ, Irkoy se i ma kookari ga du idée wo-din. Hala day ni si tunu, da ni ne salaamu alaykum, ma daŋ ni boŋo ra kaŋ ay go tu ni se, ma ni sanno te mate kaŋ cine ay ma nd'a. Da ni ban ay ga, borey wo go ga ma, borey se no go salaŋ, manti ay se no go salaŋ. Kulu manti yaadin. Alo? Alo? Amin, alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, madalla, araŋ ma kookari, araŋ ma araŋ boŋ, borey ma ngey cimsey boryandi. Borey ma cimso te fondo hanno ra. Borey ma cimso ceeci fondo hanno ra. Borey ma si care doorandi. Borey ma si care fargandi. Borey ma si care alaasiray, borey ma si care gunuwa. Kaŋ se wallahi anduɲɲa wo iri ga dira day no. Zama boro yaŋ ka, kaŋ yaŋ ba iri darza, i ba iri imaani, i bakar care se. I dira, iri wo si dira, iri kutuba, iri ga no. Alo. Salamu alaikum. Amin, alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salamu alaikum. Amin, alaikum assalam. Amin, alaikum assalam. Mate araŋ kani? Mate ga hamay? Mate ga ham? Samay. Araŋ hangan kooko no kaŋ go ga araŋ hangan. To. Wala araŋ faakaara din cindi no, Irkoy day ma to guna araŋ se. Amin ya Allahu ya Rabbi. Araŋ goyo nafa. Amin ya Allahu. Wallahi, cimi day no araŋ go ci, Kur'an day no araŋ feeri. Madalla. Kala tonton. To, madalla, Fonda Goy ga saabu, a ma taaru nangu kulu kaŋ araŋ go, Tambara TV Gombe kay, Mami Zongo nda Mami Aisha. Ay go ga i kar baani, Fonda Goy ga saabu, a ma tondo groupement Amaana Baaba. Remo, ay go ga ni kar baani, Fonda Goy ga saabu, a ma tondo nangu kulu kaŋ ni go. Ay Fonda Goy day saabu, a ma to ni do, Irkoy Taala ma albarka daŋ, Irkoy ma ni naŋ care se. Hay kulu kaŋ ci groupement Amaana izey du ka kapu, ay go ga i kar baani. Jamila, madame Ite Amaana mo, mano no ay go ga kar baani. Amin, alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mate ga hamay? Hawa, haye, hawa fofo. Mate ga hama, Hawa Dudu? Alhamdulillah. Irkoy beeri, araŋ to baani? Alhamdulillah, to baani, alhamdulillah. To, madalla, mana ya zuray day be bayzo. A ga saabu. To, madalla, Irkoy ya taali gaayi. To, madalla, Irkoy ga saabu wallahi. To, madalla, madalla, Hawa. To, wala sijiro boori, Irkoy day ma araŋ no sufura. Madalla. Amin, amin, nda araŋ, amin, Hawa. Amin ya Allah ya Rabbi, amin, Hawa. Amin, summa amin. To, la tarfi. To, madalla, Hawa, za ne kaŋ Tawa izo, i ga ŋwaaray Irkoy ga, Irkoy ma ni naŋ ni fuwo ra, Irkoy ma ni no baani, Irkoy ma araŋ hallasi. Kaŋ ni ga borginay hallasi, Irkoy ma di araŋ se, kaŋ ni ga borginay se. Ismail Hamza, ay go ga ni kan baani, Amina Bogobira. Ni bungay sohõ fata alheri zuwa ga yake Amina F Bogobira mai tsaga. Fonda goy da saabu yaamo tondo nin kulu kaŋ ni go. Za ne kala maternité Dangawo, nin day kulu kaŋ ti doktoray go ga i kan baani, tanti Rukayya. Madame la Barani ma kan baani ay se. Allo. Salamu alaikum. Amin alaikum assalam. Kala ni nin jinda sambu. Mate gaamay? Wallahi, alhamdulillahi rabbil alamin, iri ga saabu. Ay ne araŋ sanno din, wallahi cimi no. A'a, ni man Ɲamay wo cimi ci ko gaakuri no a si te bo. Da iri ma si gaakuro ceeci bora ga me. A'a, la tanti, wo-din wo bora kulu no ga bay. A'a, iri wo si ga, iri wo Irkoy no iri ga ba iri ma du iri sufura. Wallahi yaadin no, Irkoy day ma araŋ bana. Amin ya Allahu ya Rabbi, da araŋ mo kaŋ go hangan. Amin ya Allahu. Araŋ wo da araŋ salaŋ kulu borey da day no ni go ci. Hey, iri wo manti boro yaŋ no. Mate no ni ga te ga hamburu bora, zama se bora ga ni no hay fo. Wala ni ga hamburu bora ma si te ni se, ifo no bora ga hin ga te ni se, kaŋ Irkoy mana te ni se? Wallahi yaadin no. Wala ifo no bora ga ni no kaŋ Irkoy mana ni no? Wallahi si no. To, ifo se boro si ci bora se cimo? Wallahi ni cim. A kay. To, kala tonton laata. Aha, to, madalla. Mene iri si ga te zama se boro fo go no kaŋ ni ga bay kaŋ ga hima nd'a. Wala ni boro fo, wala ni boro hari fo ni se, ifo se ni ga ci no a ma du ga bay haya kaŋ nga go ga te. Zama manti boro folloŋ no go taalo te fa. Taari wo da a go te kwaara ra wala labu ra, manti boro folloŋ no go ga a te bo. Boro zambar bora din da i ga dondon no. To, ifo se boro ga hamburu bora? Da bora mana ni no, ni ma laasaabu Irkoy no mana ni no. Nga no boro ga tun États-Unis a ma fongu ni ga a ma sambu ni se no, États-Unis boro si ni no, kaŋ a mana ni no. To, Irkoy nooyaŋ no-ya. Irkoy no ga kande lakkalo, sabiili no Irkoy ga te. A si kambe wo kay daŋ ziiba ra ga ka ga a te. Amma a ga sabiili te ni se. Borey go ga jingar no fa, jama boobo. Wallahi, i si ba bay kaŋ se ngey go jingar, i ga ne day i ma jingar, da i bu i ma du ga iri ɲumay. Alors que biney ra si boori, zama bine bo, bine kookari, nga no ga kande ma feeji 20 te, ni gorkasino kaŋ go ni kambe wane, kambe ŋwaaro. Allo? Allo? Ok. Allo? Allo? Ça va? Ça va, mate ga? Soobay day no. To, madalla, soobay ga salaŋ, ay go ma ni se. To, madalla, Rabiu, fondo go ni saabu ya ma to no, nangu kulu kaŋ ni go. Da ni di bora kaŋ ay ga te nangu a se gonda karki si gonda, ni ma koy ga kuppe yaadin ga se ki beebir bora. Iri si ga faham nda care, iri ga care care ni banandi. Fondo go ni saabu a ma to no, nangu kulu kaŋ araŋ go Tambara TV go kay. Allo, allo. Allo, mate ga? Madalla, madalla, Abbas no. Ay, ni bay cimi wo ga dooru no bo. Cimi kwaaray. Amin ya Allahu, amin ya Allahu. Yaadin no, sanda zay na da kaŋ ga ni di. Ay wo day man day, ay di boro kaŋ day ci ma ga ga gara, man ni ci. Irkoy beeri. Wallahi, a ga mo, zay zay ko kaŋ day ci ci ga na ci. Ci ma ga. Irkoy beeri. Ka day ko day ma ra ke. Amin ya Allahu, amin ya Allahu. Day mo borey kaŋ day go wone, ko day ni ci. Amin ya Allah, Irkoy ma te, i ma te ma ga ta. Assalamu alaikum. To, madalla. Fondo goy da saabu a ma to ndo iri miila Abbas no, wiiza manti Abbas Tilaberi no. Irkoy ma te day Abbas mo go ga goro, a go ga sijira, gomney ba a go ga te no, a si ga du. Irkoy ma iri fahamandi. Allo? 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 To, madalla, fondo goy da saabu, a ma to araŋ do nangu kulu kaŋ araŋ go, Tambara TV da kay. Wo boro ma ci, problème kulu si no. Wallahi, nga mo borey si ga hay kulu ceeci araŋ ga, ay wo Irkoy no ay ga ba. Suba alkiyoma, may kay bana nda gomni. Manti danga borey ma ba ay wala i ma konna ay bo, da ni za ga konna ay, kulu no ni si ga sara ay se. Da ni za ga ba ay mo, ni si ga ngey ma bu. To, ifo no ni ga ay no? Yaadin ga, ifo se ay si cimo ci mate kaŋ go ga te alsilaamey? Hey! Yaadin ga da borey to nangu kaŋ no borey si kay ci mo, yaadin ga hasaraw no ga te me. Hasaraw no ga te me. Sijira wo boro kulu kaŋ mo a dira, bora ma goro ga te ma ga ta ma ga furo. Zama Viviane, manti ɲamay kulu no a ga bay bo. Alo. Assalamu alaikum. Amina alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wallahi alhamdulillah, iri ga saabu. Wallahi kulu beeri Kur'an day ni feeri. Madalla. Wallahi, nooyaŋ ma to kambe nda kambe. Irkoy wo sabiili no a ga te. Yaadin. Da a ga ba ga boro laala, a ga ka me feeri ga ne laala, manti teera no ni ga te. Yaadin. Oho me, borey no ga fahamandi, to yaadin no me, Irkoy wo ni ga haya banandi boŋ. Wallahi de, ni na sanno kulu banandi. Ni sanno wo ban. Iri wo, da iri du suuji nda gomni. Madalla. Beere iri pompi ni pati jiiri 4. Beere bora konda, kaŋ go ga iri ma ba. Aha. Wallahi de, iri ta kulu iri ta, wallahi, ti ci barkan no. Irkoy beeri. Wane kulu sufura ke can, Irkoy day ma do sufura. Amin ya Allahu. Araŋ mo kaŋ go ga borey feeri, ga borey jaama, Irkoy day ma araŋ no sufura beeri. Amin ya Allahu, amin ya Allahu. Amin, amin ya Allahu. Madalla, ni faham barka no. Ay mana faham. Maria Anzuray ze no kaŋ na campagne din sambu i ga. Maria, ma, bora Anzuray. Ivoiriya, Ivoiriya kaŋ go danga wo. Wayyo, wayyo. Mami. Mami, mami ɲa no. Wayyo, Irkoy day ma sufura boobandi. Amin, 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 amin. To, madalla. Amin, amin, ya Allahu, amin. To, madalla, Mami Mamano za ne kala Tallage. Irkoy Taala Beeri Hananto a ma borey fahamandi, Irkoy ma araŋ no sufura mo. Fondo goy da saabi, a ma to araŋ do nangu kulu kaŋ araŋ go bora me a me kaŋ yaŋ go ga sijira gomni. Oho me, boro ma cimi ci, taari kulu si no. Hari kaŋ go te no, boro si taari bo, taari no si boori. Danga hari kaŋ mana di, hari kaŋ ni mana hayo ni ma te. A si te me zama kaaji no Irkoy ga pati ni se, i si yadda. Taari fo kulu kaaji wayye. Yaadin ga ifo se taari fo kay ban di ay wo ma day kaŋ ni salaŋ fa. Danga manti ay wo go, i ne ay wo ga te sanni yaamo, ay wo tabbat, manti ay du tabbas wo no. Cimo day no a me. Za te te, nga no cici ga te. Sanni kulu kirki, iri si ga haw fa. Viviane wo, cimo no a ga ci. Ay si borey kaŋ yaŋ si cimo ci se. Guna taali kaŋ ni go ga te, da ni ga ba ay ma si ay no baazay ma daŋ. Kwaayey ma daŋ. Guna ni si ay no émission no ay ne ay zay da kaŋ ni si ay no nooru ga ne koy boro fo wo ay ma wo. Wo-din wo, wallahi, wo-din wo i si a te boro kulu se. Ni si ay no banandi mo, zama banando kaŋ i ga ay no tele, ni si ngey no nd'a. Ga ne koy boro fo wow, wala te boro fo ba émission, wallahi boro kulu si ay du kurandi ɲamay. Wallahi, kundey no ga bay kaŋ ay bu si ay no, wallahi boro kulu si ay du kurandi, wallahi. Boro kulu no hay fo ziibi si ay bino ra, wallahi. Amma day ay ga ba lokaci kulu, boro ma te boro kaŋ ga goro gandayze, ga cimi ci, taali kulu si ni cimi ciyaŋ ra. Ni cimo boŋ, wallahi, wa koy bisa araŋ ma ye ga ka koyne, wallahi taali kulu si no. Hala ɲamay borey, bora ma taari araŋ se, bora ma te ya-cine cine ga, a ga te hari kaŋ ga kaanu araŋ se. Ifo se ay ga te ga ci hari kaŋ kaanu araŋ se? Hari kaŋ araŋ go te kaŋ si boori ga ne. Salamu alaikum. Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mate ga amay? Ay ze da Irkoy, cimi kwaaray no go cimi. Cimi no ga dooru. Ay ze da Irkoy. Tonkono, tonkono a ga dooru. Ay ya, man naŋ cinci ya ra no ni day ni ga fay. Sora. A ma wi kala feeji 18 da ni na maayo ce ga ci. Siki, siki, siki. Ay ze da Irkoy. A ba feeji fo fo kala 18. Ni ga no feeji. A ne nga si no, a si nga hagaro. May no da a bisa do? Nga baaba Fayze. Baaba kayne? Baaba Fayze. A baaba Fayze no ka ga a hã feeji. Wallahi, a ne si a si nga hagaro kaŋ se ay ne a ma koy ga di no kaŋ kaani nga se. A te nga game ra problème kala a to fayyaŋ ga. Nin no ne baaba izo ma koy suuban feeji kaŋ kaanu a se? Ay ne a ma koy di wo kaŋ kaanu a se. Kaŋ baaba izo na sambu koy, ni mo a ka ga te ni ciine kala a na ni fay. A ka ga te ciine kala a to fayyaŋ ga. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. To, ifo ga jaase arzaka? Ifo ga jaase anzuray boro kaŋ say wande se? To, madalla. Irkoy ma kand'a, Irkoy ma kand'a da gooma. Amin, amin. Irkoy ma kand'a. Amin, da A si du wande mo ni duma kala a ma bu. Kala a ma bu. Hino wo kaŋ a ga du wo kaŋ ga ɲaŋo nda baabo deesi day no a ga du. Insha Allah, a go du a mo. Insha Allah, Irkoy no na ci, manti nin no na ci dangay. Bora kaŋ na ci din si taari me. Da Irkoy ba. Oho, me manti day. To, Irkoy ma, Irkoy ma. I no bora kaŋ a ga du kaŋ ga kayna nda ɲaŋo yaŋ kay. Insha Allah, da Irkoy ba. Assalamu alaikum. Irkoy day ma araŋ no sufura kaŋ no. Wallahi, Irkoy ma ni no suuru, Irkoy ma suuban ni se kurɲe hanno. Wa ma way feeji, 17, way kulu ɲa zeena, a mana naŋ. Way nga no a ga ba, ga baaba fo izo kaani, Irkoy se a ma nga no feeji fo. Way a wanji. Way wando kaŋ no a ga koy ga di. Way ga sambu wo kaŋ kaaru, way dirawo banda no a ka ga fitin kala a na wando fay. Allah na tuuba, astagfirullahi. Irkoy taala ma wa gita hana yeeri. Wallahi, Irkoy day beera hanna to, ay na si ta. Hay kaŋ gay se kaŋ ay baabiizey mana du a. Kaŋ hala 17. Jam. Assalamu alaikum. Sina wo di, alo. Oui. Mate ga ham? Ay beera hanno, ay hima cara. Mate ga hamay? Nafisa no kaŋ go Ummu Lele Kiyaŋ kwaara. He, Nafisa fofo. Oui, beera hanno. Kayno fofo ay taway kasina. Wallahi ay ga Irkoy saabu, alhamdulillahi. Mate ay zankey, mate ay ɲaayaŋ d'ay baabayaŋ? Wallahi bora kulu no ga Irkoy saabu. Ni ga di ay se Ummu Lemek. Wallahi Ummu Lemek day neeya wallahi. Wallahi mana ay go ga i fo Yantala borey kulu. Wallahi Yantala borey kulu go ga ni se wallahi. To, madalla, beeray ga. Ay ne da Irkoy ba, kala day no beeri ce, ay ne beeri fo. Wallahi. A beeray ga, a beeray ga, Nafisa. Da suuti. Alo. Ummu Lemek no. Ummu Lemek, fofo Madam Lemek. Ay kuma fay ni baani ha. Fofo ay se caro. Ay ni ne saajo day ga fay. Wayyo, Ummu kala day suuru, anduɲɲa day no ya bo. Mate ɲaŋey yaŋ, mate bora kulu? Wallahi bora me a me ga Irkoy se, mate no-din haray borey? A beeray ga. Ay ne ni ga bay kaŋ Maradi no ay koy. Boro no ay koy, a ne a hinda bi yaŋ. Wayyo. Ay bumbo borey ga foy ga ci no. Wallahi borey ga foy ga ci no. Viviane, ni di boro fo kaŋ i ga ne ni se Adamu wala haawa no? Ay ne wo haawa no, a go Yantala. Irkoy wo ba fo a ga hima care te. Wallahi mate kaŋ a guna mate kaŋ a bana ga te fa. Borey mana fatta te day fo i ga hima care. Way nga no iri wo te hari kaŋ iri ga ba sako Irkoy. To wallahi mo nga no ay ga ci araŋ se waati kulu. Alo. Alo. Alo, alo. Salamu alaikum. Amina alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salamu alaikum. Ay go ma, ay go ma. Amina alaikum assalam. To, madalla. Alo. Présidente no Madawayla. Hawwa la présidente. Présidente Madawayla. Mate ga ham sooje wandey présidente Hawwa fofo? Za ga kay Madawayla, ay go ga araŋ kulu fo Hawwa. Samay beeri, mate ni go, mate ga ham? Wallahi, alhamdulillah, Hawwa, iri ga saabu, mate no ni haray? Fo iri go ga ni baani hã. Wallahi, go tu araŋ se, binayze, binayze, za day kala Madawayla. To, taali kulu si. Mate suuro, mate araŋ may gidey, anzuray da alborey? To, iri mo go ni se looma, looma. A beeray ga Hawwa. I kulu. Madalla Hawwa. Ni anzuray da ni may gidey go saaji. Irkoy beeri to, Irkoy day mi halle, Irkoy mi ye ga kand'ey baani. Araŋ émission wo kaŋ araŋ go te, cimi day no araŋ go ci hunkuna. Oho, da Hawwa, day cimi si kaanu no kay no. Oh, iri ga ŋwaaray Irkoy ma araŋ no saaya ga tonton. Amin, amin, iri nda araŋ kulu Hawwa, iri nda araŋ kulu. Wallahi, cimi ga dooru. Cimi no ga dooru. Iri gar nooru kooni boobo. Madalla. Oh. Iri gar nooru kooni boobo go na i kulu go. Boro yaŋ boro kaŋ fi sabilillahi ga te Irkoy hinne se. Amma ba wo kulu wallahi. I ma di ga deede se no i ga te, i si te Irkoy se. Wallahi, cimi kwaaray eto. Kande feeji windi me gisi manti foomay no. Kaŋ sinda, wallahi, cimi kwaaray. Oh. Alo. Alo. Day ma araŋ no suuru, araŋ kaŋ go émission me ga, Irkoy ma, zama araŋ ga ba hay kulu, araŋ ma hin suuru. Amin, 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 iri wo go suuro ra. Hay kulu, amma da boro hin suuru bisante no a go. Wallahi, cimi kwaaray kulu no ga ban kala Irkoy koytara hinne. Irkoy ma iri fahamandi. Oh, Irkoy ma iri fahamandi. Iri go ga Tambara bora kulu follo ba. Ay mo, a beeray gay kulu kaŋ ti Madawayla. Sooje wandey, ni ma ga ay go ne ni se, bisous, bisous. Madalla. Bisous, grande sœur, araŋ boori. Ok, merci à vous de même, petite sœur. To, madalla, ay kayna hanna no, za ne kaŋ Madawayla. Sooje wandey wane présidente no. Sooje kulu kaŋ go no-din wande présidente no, Hawwa. Waati kulu émission wo, da a du a ga me din, da a mana du, kala day da a te ay se WhatsApp. Ay si a bay nangu kulu, amma émission wo day no ga kaanu a se. A ne grande sœur, ni ga cimi kay ne wo alsilaamey taali no cimi ci yaŋ. Ha? Mate kaŋ ni ga ba ni boŋ, ni ma ba ni cala mo yaadin. Mate kaŋ ni ga ba ni ma furo alzanna, ni ma ŋwaaray ni cala se mo, araŋ ma care kubay alzanna ra ya-cine. Ifo se boro si cimi ci? Ifo se boro si cimi ci? Waati kulu i ma ne Viviane, ni wo, ni ga ba ni di ga daaba, ay ne ay wo Viviane se, i ma ni ne di. Annabi Yusufu bumbo te kasu, ay ga ti bay. Diyaw yaŋ no te kasu, Viviane wo da te kasu taali no. Amma ay ga cimo ci, cimo din mo day ni ci, ay si boro kulu ga. Ay si boro kulu ga, waati kulu no ay ga ci. Danga boro fo no si no ɲamay kaŋ g'ay dukurandi, ay wo ni kulu no si te kaŋ g'ay dukurandi. Ni si ay dukurandi, amma ni ga teera te kaŋ g'ay dukurandi. Amma ni wo si ay dukurandi, amma ni teera fooyaŋ da ni n'i te si dukurandi. Zama teera kulu mana ba nooru kooni, ma ka goro, ni ga ka fosi, day mana ne m'ay no fa. A'a. Alhamdulillahi rabbil alamina. I ne to koy hay kaŋ ba sooni. Wallahi, iri wane PDG ya biya baasi. Wallahi, Yaasin Ambele ya biya baasi mo. To, ifo no iri ga ba koyne? Irkoy ma albarka daŋ iri wane PDG ga. Kaŋ hando hala a ga bu, hala a ga to le 5, le 3 kulu a na iri kulu ban iri nooray. Hay kulu kaŋ iri waani koy to, to, ifo no iri ga ba? Iri si ba hay kulu wallahi. Irkoy ma albarka daŋ mo iri borey kaŋ yaŋ ga iri no Irkoy se. Irkoy se da i ga iri no, manti boro fo se. Irkoy da nga diya se no bora go ga iri no, manti hay fo se fa, Irkoy se. Irkoy ma albarka daŋ i ga wallahi. Ali Nos yaŋ da Alhaji Muktar yaŋ da Alhaji Yaro da Mana Mana. Wallahi, wallahi, hala day i si ay se Grand Marché, ay Viviane da harka Grand Marché, ay si furo Grand Marché ra, ay go ga ci no. A wato wallahi ay si furo. Hala day ngey wo kay si Grand Marché ra, kulu wallahi ay dogo no day ga boro fo sambu ay kaŋ ay ga ba. Amma ay ga ŋwaaray Irkoy ga no, Irkoy taalibey na hananto ma ka i taaci albarka daŋ i ga. Alhaji Muktar ya go no, a si te kakaw, a si te sakamay, haw tondi a go sooni. Viviane se ya ci go ne, a ga bay kaŋ animatrice boro yaŋ no. Allahu akbar, Alhaji Muktar, iri baaba no, alatumay baaba, miskinay baaba, alfukaarey baaba. Irkoy ma albarka daŋ ni ga. Nin kaŋ ga bay, ni mana ne a kay, borey din ifo ga gaasay kaŋ go ga iri wow. I ga iri wow ngey wo, iri si ga boro kulu wow. Cimi kwaaray no boro go ga ci. Cimi mo ga dooru. Boro kaŋ se haya nin te, da a go ga din ni boŋ a ga dooru, sanney wo kulu kaŋ ci a si te kakaw, a si te sikka. Da Irkoy ba no iri ga hin di care. Da a mana ba hambara hino iri si di care. Da a ba mo iri ga ye ga di care koyne. Zama Irkoy wo ça dépend de lui, a wane no a kulu. To, ma cimi say day ga sasare, hambara ni si ba diya. To, ni go koyne Irkoy se ifo, anniya mo, nga no i ga ni fiji nda, da ni ne day ba hala yeesi, ay ga boro fo wi, hala yeesi kulu ay ga filaana wi. To, din bu kulu ni na wi, ni ga ciiti wo-din te. Anniya laalo no ni sambu me, waati kulu ni ma sambu ni ya ma boori. Ma ni feejey fay. Wayborey wo ye ga goro fuwo kaŋ yaŋ go funa fu. Da araŋ wo wayboro yaŋ no, hayyaŋ ize yaŋ kap. Ɲa nda baaba no, zama ɲa hanno nda baaba hanno ngey no ga ize hanno hay. Tarbiyya, windi ra waati kulu ni ga ne alborey wo koy ceeci wayboro hanno windi ra ga hiiji. Manti zama sanda waybora ga boori, a ga kuwa kaŋ araŋ ma koy hiiji. Afooyaŋ tarbiyya si i se. Wa koy hiiji wayboro kaŋ gonda alsilaamataray, kaŋ ɲaŋey nda baaba alsilaama yaŋ no, kaŋ ga ba nga no si fun fu, zama wo kulu kaŋ fun fu feeji se. Wallahi, da a du tarbiyya, alsilaamatara wo kay ga gaabu i do. Zama ni ɲaŋo nda baabo, ɲa nda baaba hanno no, wallahi, ba ni folloŋ si fun fu ka ga goro feeji ma ga. Baccinga. Ba hansi folloŋ mo kambo ga di kaŋ i ga a ci nga no a me. Baaba fooyaŋ go no ta ga ka. Da i na ni kar, wallahi ni ga bu, ni si goro i kwaara mo. I ga ni ye nda ni mo, ni ga koy ni kwaara. Zama ni baaba bumbo ga jaŋ me, may no si jaŋ da manti Irkoy? Irkoy hinne no si jaŋ. Nga hinne no ga kokor mo. A koytara no ga kokor. Nooru ga ban, hay kulu ga ban kala nga hinne, koytaray ga ban kala a wane. Baabey, wa araŋ izey futandi. Wa futu araŋ izey ga, wa si naŋ a ga cimi walla. Caley kulu te, ni si haawi daŋ ni izo se. Da ni izo ka, a kar ga gaaray. A kar ga gaaray, wala da ni gonda a no a ma koy ga cimsi kurɲo do. Irkoy da a mana sufuray daŋ ni se, a ban biti fiji woy woy go haw ni se. Ni izo ma furo fu ga ka feeji se. Kurɲo sinda a se a ma dira ga ka ni kwaara ga goro ga cimsi, ga ni wande ga teeri hanseyaŋ. Ga hanse alwala ba ga araŋ di. To, boro kulu kaŋ furo fu feeji se kaŋ koy. Wallahi da bora hayyaŋ ize no, ɲa nda baaba no na hay, wallahi a ma si ye ka koy, zama ay wo day no si ye ka. Ay wo kay hala day da iri jaŋ ay se. Zama jaŋ ay se no ni ra, ga nga te ay se wo kulu ɲo ga jaŋ me. Irkoy no ga bay. Day koy kay kulu a ban. O, ay si ye ka koyne. Hala day da iri jaŋ ay se kay. Zama jaŋ ay se no ni dira. Wallahi, wallahi si ye ka koyne ay wo kay. Zama burkintaray wo afolloŋ no. Wallahi, waano da a muru, wallahi a si ku koyne. Wallahi a si ku. Manti boro ka te ga ne ni ya koy no. A koytaray wo teera no ga ti bay kaŋ ni wo bonkooni no. Teera hinne no ga ti wallahi filaana wo bonkooni no. To, Irkoy day ma iri fahamandi, Irkoy ma iri kanda feeji koyo wo dogonandi, wa guna mate kaŋ feeji ka daŋ no a ma ne ni kurɲe ma koy day. Feeji folloŋ ni ga ne kaare dooru. 60000, 80000, nooru koonay no borey feeji koyey sara ga to iri se. Da ni gonda 10000 waato din, ni ga du feeji. 20000, hunkuna feejo din diya, wallahi ni na naŋ ga, a goobo a ga mande ga kaŋ hayo se, kaynayaŋ se. Wallahi boro ma haggoy, nooro wo din ni kay, wallahi ne no ni ga di gana. Nooru mana bay ga boro kulu gana. Hay kulu kaŋ naŋ nooru mana kaaru ni gana. Hay fo si ni man kayna caana. Alhamdulillahi, Irkoy ma a mo alzanna. Irkoy ma albarka daŋ a ga. Zama iri ya da i ne ni ga no ga ne caana. Iri si a bay, amma Allah iri ka saba nda taarifo. Iri ga daŋ a se mo duwawu, Irkoy ma yaafa a se. Iri si a bay me. A mana iri no. Amma iri ga gaara a se zama a te boro yaŋ se kaŋ manti iri. Borey kaŋ yaŋ te boro kaŋ yaŋ manti iri se, wallahi Irkoy ma kaayi taaci albarka daŋ i ga. Irkoy ma ba hay kaŋ se i na te. Viviane Ɲamay borey kulu fo fa. Sohõ i ga waani ga ne, nooru kooney mana boro kulu wow. Nooru kooni kulu si g'ay baafunandi Ɲamay fa. Irkoy no go g'ay baafunandi. Irkoy no go g'ay baafunandi, handu yaŋ kaŋ ɲa gunda ra ay fatta. Ay go baafunay kaŋ se Irkoy tun nga no g'ay talfo ta. Ay mana boro kulu wow. Borey kaŋ yaŋ go ga te ngey borey se, Irkoy ma albarka daŋ i ga. Borey kaŋ yaŋ go ga te talkey se nooru kooney, wallahi ay ga ŋwaaray Irkoy ga, Irkoy ma tonton araŋ se araŋ arzakey ga. Irkoy Taala beene hananto a ma ba hay kaŋ se araŋ na te. Irkoy Taala beene hananto ma araŋ konzo, mate kaŋ cine araŋ na ɲa ka fo sinay komza nd'a. Ay ga ŋwaaray Irkoy ga, nooru kooni kulu kaŋ na alsilaama konzo, Irkoy ma a konzo, ay ga ci. Irkoy Taala beene hananto ma a ma ta. Alsilaamey kaŋ go g'ay gomno mo, i ma ne amiina. Boro kulu kaŋ mana te mo alsilaamataray se, ay ga ŋwaaray Irkoy ga hala yeesi, Irkoy ma naŋ a ma ni bina bare, Irkoy ma si ni wi ya-cine cine. Zama da ni wi ni ya-cine cine, la hawla wala quwwata, Irkoy day ma si ta. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Irkoy ma si ta, Irkoy ma si kand'a, Irkoy ma te ma iri kulu te alzanna ize yaŋ. Irkoy ma iri biney yaamar, Irkoy ma zaari kaa iri biney ra, Irkoy ma rankiino kaa iri biney ra, kaŋ ga naŋ iri ma di boro go te nga no ga kaanu ni se boro ma jaŋ. Irkoy Taala ma si kand'a iri ga. Irkoy ma iri nooru kooney te, nooru kooney kaŋ yaŋ te ga bisa kaŋ manti Kaaruuna arzaka borey. Irkoy ma iri fahamandi. Irkoy Taala beene hananto ma albarka daŋ araŋ ga. Irkoy ma albarka daŋ iri mo Télé Tambara bora me a me ga. Da araŋ nooru kooney, Irkoy ma albarka daŋ bora me a me ga. Ay ga ŋwaaray Irkoy ga. Irkoy Taala beene hananto ma fondey feeri. Irkoy Taala ma no hay kaŋ araŋ ga ba. Alinos, ay ga ŋwaaray Irkoy ga. Irkoy ma tonton ni se ni wane arzaka ga. Fonda goy da saabu ya ma to Alhaji Yaaro, ay ga ŋwaaray Irkoy ga, Irkoy Taala ma ni arzaka tonton. Établissement Firdawsu, Irkoy ma albarka daŋ ni ga. Irkoy ma araŋ no, araŋ kaŋ mana ni mana hiiji, ifo ma ga iri ga bora no. Da ni na no hunkuna suba da a ka, iri ga ne iri si a no. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ngey no ga boro ce, i ma ne ka ga ta. Allahu akbar. Manti boro hinne fa. I ma si ne zama se boro wo wandiya no. Bora me a me no en général. Alhaji Muktar feejo a ga da wari a si te kakaw. I ga ne suba si no jingaro. Boro kulu za sohõ hunkuna i sintin ga feejey fay. Boro kaŋ du du bay mana du araŋ taali kulu si no. Alhamdulillahi rabbil alamina. Irkoy Taala ma kay badan da gomni da wo ka te. Zama jiiri kulu boro si ne ni si i ma te. Boro yaŋ mo go ka me. Boro yaŋ ga ba. Awa me. Yaadin no me, boro wo han fo boro ga te boro fo se. Problème kulu si no. Amma wo-ne ya ga te, waati kulu ay ga saabu i se. Ay ga ŋwaaray ma Irkoy ma albarka daŋ i ga, zama wallahi te Viviane se ni ma ay ga se. Da mana a mana Irkoy Taala beene hananto ma albarka daŋ araŋ ga. Irkoy ma fondey feeri. Irkoy ma albarka daŋ i wane PDG ga Yazid, kaŋ go ga iri bana handu kulu kaŋ bu. Wala Allah za zamani ka dogo may lokaci. Fonda goy da saabu ya ma to ni do, nangu kulu kaŋ ni go Fatima da Saley. Ay go ga ni kar baani, nga no ga iri se tira beero boŋ. Tambara furoyaŋey, hawzuyaŋey, radio, Tambara télé. Latti folloŋ din no te Fatima ganda hanga koonay. Fati Fata kuddi, Irkoy ma albarka daŋ ni ga. Fonda goy da saabu ya ma to réalisation wo do haray. Ay zo no Rabiu. Fonda goy da saabu ya ma to no nangu kulu kaŋ ni go. Ay ga ŋwaaray Irkoy ga, Irkoy ma albarka daŋ araŋ ga ay zankey. Abdou Nasser nga mo nga no ga ay se caméra do haray. Fonda goy da saabu ya ma to araŋ do nangu kulu kaŋ araŋ go iri ya ka fo sinay. Alsilaamey lokaco a to. Fonda goy da saabu ay go ga toonandi araŋ me a me do. Araŋ kaŋ goro, araŋ na lakkal daŋ, araŋ na suuray daŋ, araŋ goro, araŋ n'ay gomno. Émission wo gomdo, zama boro fooyaŋ émission wo no i ga kay ga hangan, manti Viviane. Boro fooyaŋ Viviane si kaanu i se, émission wo no ga kaanu i se. Boro fooyaŋ mo Viviane boŋ no ga kaanu i se, manti sanno. Amma ay ga ŋwaaray Irkoy ga, hala day a ga te jingaro banda, a ma te Viviane, a ma kaanu bora me a me se, mate kaŋ cine bora me a me ga kaanu Viviane se, ay ma yaaga se. Lokaco to kaŋ i ka iri se iri wane émission wo ra. Irkoy Taala beero handanto ma naŋ borey ma jingaro te baani, borey ma jingaro ban baani, borey ma yaafa care se mo. Borey ma yaafa, manti ma yaafa suba ma ye ga koy te wo kaŋ kulu wa hari jingar fo ga ka, boro si di jingaray kulu bo. Boro fooyaŋ ga ba ngey ma di a, boro fooyaŋ si di a. Iri si bay iri gaara wala iri si bay, Irkoy no ti bayko. Ziiba si a bay, alfaga si a bay, ni ɲa si a bay, ni baaba si a bay, ni bumbo da si a bay. Irkoy day beeri handanto, iri ga ŋwaaray lokaci kulu, Irkoy ma iri cabe, amma a si iri cabe lokaci fooyaŋ fa. Amma iri ga ŋwaaray no a ma iri cabe. Irkoy mo ma suuru hala jirbi hinka. Fonda goy da saabi, a ma to araŋ do nangu kulu kaŋ araŋ go iri wane baakay. Ne salayaŋ fo ra, araŋ waati kulu kaŋ ra no zanka hanney ɲa zanka albarkantey tanti, Kasko El Mayaki, Kasko ji kaŋ sanda cacawa da naŋ salla, sanko waaki wane darasa. Boro kulu kaŋ araŋ ma ɲamay ni ga si ba Viviane. Wallahi bora ga taara no, a mana du a day no. Hari kaŋ boro si du, ma margu nda si ba, a gonda ba ka saamu ga maasi da baani sonci. Iri boro wane yaŋ no ka margu care banda kambe ga care kambe ra nda araŋ. Ay faanay nduɲɲa me a me ra, Italie, États-Unis, Côte d'Ivoire, France, la famille Siriba Aysa yaŋ, ga ka Nigeria, Libye, Algérie, Tunisie, i me a me go ga iri gomna mate kaŋ cine araŋ go ga iri gomna nda iri labiizey me a me kaŋ yaŋ go no-din, iri ma jingaro te baani, iri ma ban baani, zama inshallahu kala day mardi wo ye jingaro banda, da araŋ ye ga ka ga di Irkoy ne sigira da Irkoy ba. Ne iri gaayi kala iri ma ŋwaaray Irkoy gaabikoono a ma iri cabe hala nda nga hunkuna cine. Da iri diya, da iri mana diya, taali kulu si no a ma yaafa iri se. Borey kaŋ yaŋ boŋ sigira, da iri yaafa iri go ga toorandi do, boro kaŋ yaŋ te ma ga ta, Irkoy ma sufura boobandi, boro kaŋ yaŋ wanji iri go ga ŋwaaray ga mi kande ni go nda ba. Ne iri ga gaayi kala iri ma ne araŋ se, aza wa assalam.